y lle aeth lawr I Graduate Fashion Week yn Llundain I gwrdd â'r rhai o gynllunwyr y dyfodol. Roedd hi'n un ffair enfawr o catwalk, stondinau ac arddangosfeydd I ddathlu gwaith y students oedd yn graddio eleni. Ond nid dim ond students o drydedd flwyddyn oedd yno chwaith. Roedd yna hefyd gyfle I fyfyrwyr o'r ail flwyddyn cystadlu mewn cystadleuaeth gyffroes iawn. I ddathlu lawnsiad a phoblogrwydd ffilm Disney Maleficent, prequel i'r ffilm Sleeping Beauty, gosodwyd briff reit heriol i'r cynllunwyr. Creu cyfres o wisgoedd I unrhyw gymeriad cas o ffilmiau Disney, ond nid ar ei ffurf sy'n adnabyddus I ni, ond fel fydden nhw pan oedden nhw'n fengach. Ymysg y peder cynllunydd a wnaeth gyrraedd y rhestr fer oedd Kayleigh Held a Charlotte England, y ddwy yn astudio ffasiwn ym Mhrifysgol Casnewydd. Cymeriad Cruella de Vil aeth Kayleigh yn reiddiol o gyfyrddin amdani. Dywysodd I'r cymeriad yma am ei bod I wrth I bodd gyda chŵn ac yn casau'r cymeriad pan oedd hi'n blentyn. Cruella yw un o gymeriadau mwyaf glamorous Disney, meddai hi, ac felly roedd hi'n hawdd ffeindio'r ysbrydoliaeth. Roedd Kayleigh yn awyddus I greu edrychiad oedd yn edrych fel ffwr Dalmatian, ond heb ddefnyddio ffwr go iawn. Yn y diwedd nath hi ddefnyddio glân, a'i ferwi cyn ei orchuddio gyda'r smotiau bach di glanog yma I greu edrychiad effeithiol iawn. Hefyd yn gobeithio cipio'r wobr oedd Charlotte England na ddewis cymeriad Ursula o'r ffilm Little Mermaid. Roedd dewis y paled o borffor yma yn hawdd, meddai Charlotte, am fod Disney yn ystyried yr elfennau yma tra'n creu'r cymeriadau ymreiddiol. Mae Charlotte hefyd wedi arbrofi gyda amryw o ddefnyddiau, y siffon a'r lledr ffug yn gwrthgyferbynnu yn effeithiol gyda'i gilydd. Mae yna thema o swigod yn rhedeg trwy'r casgliad, meddai Charlotte, am fod y stori wedi osod o dan y dŵr. Fel yn y siaced fach yma nath gymeryd 5 dyrnod i'w orffen. Roedd rhaid gosod darn 2 ginog ar y defnydd yn astudio I amgylch cyn dechrau ar yr un nesa, ar un nesa, ar un nesa, nes bod y siaced yn barod. Ac yn amlwg roedd y gwaith caled I gyd werth e. Gyda Charlotte a Ursula yn cipio'r wobr gynta, a Kayleigh a Cruella yn mynd ar ail wobr. Am ei holl ymdrech, mi fydd Charlotte yn ennill mis o brofiad gwaith gyda tîm ffasiwn un o siopau stryd fawr mwyaf Pryden, 2,000 o bunnau a trip I Euro Disney. Jammy!